Салам алейк, гьуьрметлу мугьманар, муаллимар, азиз тир балаяр. Къе чи ЦӀийи хуьруьн школада дидед чӀалариз бахшнавай мярекат кьиле тухуда. Гуьзел цуьквер алван-алван ракъин нурдик ктӀидач, ватандал рикӀ алай инсан са чӀавузни ракъидач, лугьузва чи машгьур шаир Гьамзат ЦӀадасади. Диде, чӀал, ватан сад-садавай къакъуд тежедай затӀар я, гьакӀ ина чна гьабуруз гьахьтин важиблу фикир гузва ва дидед чӀал кӀан хьуниз талукьарнавай мярекат ачух яз гьисабзава. Зи дидед чӀал, зи лезги чӀал, ажеб хьана, чир хьана заз, дуьньядиз вил вегьей чӀавуз, дидедилай лайван хьана заз. Мани «Зи лезги чӀал» тамамарда кьуд лагьай классдин аялри. Зи лезги чӀал, захъ авай са багьади, чи хуьзва за жуван руьгьдин нурара. Зи лезги чӀал, захъ авай са багьади, чи хуьзва за жуван руьгьдин нурара. Дидедин мез играмиди алади, тухузвайди уьмуьр чи зун гурарай. Дидедин мез играмиди алади, тухузвайди уьмуьр чи зун гурарай. Эминани Сулеймана свас я вун, лезги чилин абурни я, наз я вун. Мярекат я, берекат я лезги чӀал, зи чан, намус, гьерекат я лезги чӀал. Эминани Сулеймана свас я вун, лезги чилин абурни я, наз я вун. Мярекат я, берекат я лезги чӀал, зи чан, намус, гьерекат я лезги чӀал. Зи чан, намус, гьерекат я лезги чӀал. Вичи хвейи зи халкь шумуд женгера, чун агудай Шарвилидин сес я вун. Вичи хвейи зи халкь шумуд женгера, чун агудай Шарвилидин сес я вун. Агуда чун шумудни са кӀеверай, ивиди цӀай йикъанур гьевес я вун. Агуда чун шумудни са кӀеверай, ивиди цӀай йикъанур гьевес я вун. Эминани Сулеймана свас я вун, лезги чилин абурни я, наз я вун. Мярекат я, берекат я лезги чӀал, зи чан, намус, гьерекат я лезги чӀал. Эминани Сулеймана свас я вун, лезги чилин абурни я, наз я вун. Мярекат я, берекат я лезги чӀал, зи чан, намус, гьерекат я лезги чӀал. Зи чан, намус, гьерекат я лезги чӀал. Зи чан, намус, гьерекат я лезги чӀал. Дидед чӀал, вакай фикирдайла зи рикӀик лувар акатда, заз чилин шардилай лув гуз кӀан жеда. Дидед чӀал, за ви къуват квев гекъигин. Гьикьван фикир авуртӀани, заз вун гекъигдай заз жагъизвач. Ахьтин затӀ дуьньядин винел алач. Дидед чӀал, вун зи намус я. Намус хуьдай жуьреда вун хуьн чакай гьар садан буржи ва везифа я. ЧӀалакай шиирар кӀелда чи школадин аялри. Зумрият Жабраилова. ЧӀал дамах я. Дидедин чӀал, ширин я вун шекер хьиз, Гафар вири иербур я цуьквер хьиз. Билбил я зун, кьабулзавай сегьер хьиз. Зи лезги чӀал, дамах я вун чи кьилин. Гьар са миллет уяхардай агъа я. Шад межлисда буйругъ гудай кавха я. Шегьер уба безетмишдай хунча я. Зи лезги чӀал, дамах я вун чи кьилин. Инсаниятдиз кьван ава ваз яшар. Гьар девирда эхна мекьер ва кашар. Халкьди хвена ви багьа гафар, къашар. Зи лезги чӀал, дамах я вун чи кьилин. Кьезиларда вуна чаз гвай дердерни, вуна шадни ийида чун серсерни. ТуькӀуьрзава за ви чӀалал бейтерни. Зи лезги чӀал, дамах я вун чи кьилин. Ша, лезгияр, дидедин чӀал кьван вине. Тирди чир хьухь, ам чи виридан бине. Сад Аллагьдиз шукур хьуй, мез тур сиве. Зи лезги чӀал, дамах я вун чи кьилин. Лезги чӀалан аламатар. Алирза Саидов. Лезги чӀалан аламатар чӀехи я, дишегьлидин гафар къведа нурар хьиз, гекъигунар гевгьерар хьиз экуь я, чешпигьарни хци я лап турар хьиз. Гагь зи чӀала чинари хьиз вишришда, гагь гьар са гаф вилин нах хьиз пашман я. Булахди хьиз гагь вичин сес дегишда, нянет гудай чӀавуз къва хьиз залан я. БалкӀанди хьиз чукурда гагь чӀала зи, саймиш тийир сергьятарни сенгерар. Гагь атана акьада гаф хура зи, гуьлледи хьиз кьатӀиз рикӀни жигерар. Юкьвай ивидан феналди заз зи рикӀ вегь пай жедай туш. Чарадан кьул кьуна лугьуз, акьула пак цӀай жедай туш. Хуруда нек гана лугьуз, некӀедихъ кьве дад жедай туш. Са дидеди хайи касди патан диде мад жедай туш. Дуьньядиз эдебиятдин гуьзел, миллионралди инсанриз таъсир ийидай жавагьирар яратмишиз куьмек гузвай алат я зи чӀал. ЧӀал хвена несилрал агакьарайла, халкьдин манияр билбилрив агакьарайла, дувулар деринриз, тарих яргъариз фейила, гележег уьтквем векилрив агакьарайла, миллет садрани квахьдач. Лезги чили Кьуьчхуьр Саид, Етим Эмин, СтӀал Сулейман, Хуьруьг Тагьир ва вишералди бажарагълу шаирар дуьньядиз акъудна. Алай аямдин машгьур шаиррикай сад Абидин Камилов чаз мугьман хьанва. Буюр, квез гаф. Чухсагъул, играми аялар, муаллимар, атанвай мугьманар. Зун гзаф кьадар шад я, чи ЦӀийи хуьруьн юкьван школа вири рекьера вилик квайбурукай сад я. Алатай чӀалан 21 лагьай февралдин дидед чӀаларин йикъан мярекатдани акуна чаз конференциядал. Куьне зурба зегьмет чӀугуна ва пулдин пишкеш гуниз лайихлу хьана школа, гьа кьил-кьилди аяларни. И жигьетдай чухсагъул квез, баркалла. Гьакъикъатда чӀалан патахъай лагьана хьайитӀа, зун кӀвалахал физ къведайла аквазва, аялар, рушар сенкер агакьнава Кьасумхуьрелай. Билбилар хьиз рахаз урус чӀалалди, лезги чӀалал. За арабир акъвазиз лагьана за, ажеб жеда куь лезги чӀалан икӀ рахаз хьанвай балаяр лагьана, физ таъсир ийиди, ийидач. ГьакӀ лезги чӀалан къуват зурба я, ам дидедин некӀедихъ галаз беденда гьахьзавай шей. Иллаки жуван чӀалан туш, лезги чӀал чи гьакьван кӀелизни, рахазни регьят я вуч. Гьавиляй куь рикӀел аламатӀа, Расул Гамзатова ктабда авайди ихтилатар чӀалакай, гьикьван шириндиз кутугна акъат лугьузва, заз вун кӀанда лугьудай адан ктабда гаф. Я люблю тебя, мен сен сюемен кумух чӀалалди, на лезгинском языке адан кхьизва, лезги чӀалалди заз вун кӀанда ва чпин диямул ракь яни чада, гьабур лугьуда. Гьакъикъатдани чи чӀал гзаф рикӀи кьабулдай, хуш, лугьузни акъудизни регьят чӀал я. ГьакӀ хьайила чна чи чӀал хвена кӀанда. ЧӀалар исятда квез аквазва дуьньядин винел терг жезва. Инсанар рахазмач, вири маса чӀаларин таъсирдик акатна, ана ассимилировать яна, гьа арада куьтягь хьана физ и халкь, татурай чи халкь, чи чӀал. ЮНЕСКО-дин къарардал акъуднавайди гьа 21 февраль югъни тайинарнавай, квез чизва, Бангладешда хьана, чӀал хуьн патахъай экъечӀайбур яна, демонстрантар, студентар кьена, гьана югъ объявить авуна. Гьа ЮНЕСКО-дин ада авазва, ахтармишунра ма, алимри ма, эгер лугьузва гьабуру, жуван хайи чӀалалди аялрин ма, гъвечӀи несилдин, ихьтин школьникрин, 30 процентдилай виниз хайи дидед чӀалал рахан тийиз хьайитӀа, а чӀал са арадилай квахьда лугьузва. Чун гьа чӀала, гьа чкадал татуй, зун гзаф рази я куьне, куь иштираквал, рикӀ кун хайи чӀалал. Гьайиф хьи, гьелбетда, школайра гьукуматдин сиясатдикай чавай гьуьжет жедач, гьана, ну, ихтилат авурла зун атайла муаллимрихъ галаз. Къвез-къвез тӀимиларзава сятер. Ну, ятӀани урусрин чӀал хьиз, гьамни чир хьана кӀанда, гьамни гьукуматдин чӀал я. Чи лезги чӀални гьукуматдин чӀал я, государственный чӀал я. ГьакӀ хьайила куьне, халкь, гъвечӀи халкь я, муькуьдалай туш, халкь чи чӀехиди я, чи халкьдин са кьил ана Иранда, атӀа Турцияра, са кьил ана. Иниз атай мугьманар чна жезва, ма чӀехидан Нариман Шамсудинович кабинетдиз атана хьайила. АтӀа Турцияда авайбуруни лезгияр бинела хтана чпин бинеяр жагъур хъийиз авазва. Гьабуруз чаз мумкинвал це школаяр чна эцигда гьана. Ктабар ракъура, муькуь чӀал чириз кӀанзава. Гьана гьабур куьрелди яргъалди рахана, вижевач, виже къведач. Инал зи шиирдиз са чӀал авайди я. Кина мадни вегьена, ятӀани инал заз чиз я, куьне кӀелзаватӀа, зун кӀелдач. Лезги чӀал. Яни, лезги чӀал. За квез са маса чӀал кӀелда, мукьвара кхьенва. Гьамни чи чил хуьнихъ, чӀал хуьнихъ галаз алакъалу шиир я. Квез ван тадитӀа, ани гуьне пата дагъларихъ тегьена кьакьан син авайди я, Кьелегъар лугьуз. Гьанлай и патай, гьанлай Азербайжанар, дагъларай физвай миргер, гьабурни, гьабурай, дурбурай килигдай, гьабур кваза, гьа гуьзел чка авайди, гьам, гьа чкайра кӀел хтана са ихьтин чӀал кӀанзава, йикъара куь фикирдиз гъиз кӀанзава. Кьелегъар. Гьана гьакӀ военный частни эцигиз кӀанзава чи Россиядин гьукуматди, ахьтин кутугай чка я. Кьилел лекьер элкъвезвай зи масан кьелегъар. Ви синерилай вилик квайди хьиз аквада дагълар, фарфалаг хьиз гагь ви кьилел элкъвез жеда гар, гъваш зи патав жинжигарна зи кӀани тир яр. Къуй акурай заз хьиз адаз гьайбат и чилин, килигналди атӀуз тежер вилерил мензил, ина гьар са къван шагьид я женгерин къати, куьн чил хуьдай къалхан хьанай зи дагълар хайи. Ара-ара акӀ жеда заз зи гимиш дагълар, атлантар я кьунвай мягькем къуьнерал цавар, дагъдин лекь тир лезгиди гьич агъузрай тушмет, са чӀавузни душмандивилик хвена тӀвар, гьуьрмет. Алахънава са бязибур хъукъудиз зи эл. Къадимлу тир Алпан чилин невейрикай сад, и кар акваз шаксуз къвезва зи ивидал зел, лекьерин кьуьл лезгинкадин дуьньяда аваз ад. Куьрдер хьиз къе дуьнья тирвал чкӀанва зи эл. И женнетдин чилер аваз ашукь хьанва квел. Дагълух хуьряй ахквазмач чаз я мехъер, я мел. Зи лезги халкь, лагь, ви эхир къведа яраб квел. Са кьил мугъан, са кьил аран, са кьилни афгъан, Туркменистан, Къазахистан, Турция, Иран, а виликан суьргуьнрикай хьанвай къе макан, ви диб мескен квахьзавайди мус хьурай аян. Ша гьарайин кьелегърилай чӀехи руьгьериз, я туштӀа чун Шарвилидиз ша фин эвериз, дерт чӀалара тваз шаирдин ивидал къвез зал, аквазвач чал сад Аллагьдиз къе чун авай гьал. Чухсагъул. Лезгинка кьуьл тамамарда кьуд лагьай классдин аялри. виридалайни багьа, са куьнивни гекъигиз тежедай гаф я. ТӀебиат рекьиз тежедайвал и гафни гьамиша сагъ я. Диде мани лугьуда ругуд лагьай классдин ученица Ахмедова Зумрият. Ширин затӀар гзаф ава дуьньяда, сад лагьайди вун я, диде, чан диде. Ширин затӀар гзаф ава дуьньяда, сад лагьайди вун я, диде, чан диде. Къенин юкъузни ама зи япара, вилаладин назик ширин ван, диде. Къенин юкъузни ама зи япара, вилаладин назик ширин ван, диде. Диде, абур я вун, диде, сабур я вун, диде дуьньядин лап чӀехи нур я. Диде, абур я вун, диде, сабур я вун, диде дуьньядин лап чӀехи нур я. КӀвалахдилай хтайла цӀай алатна, завди рахаз гуьлуь-гуьлуь чӀаларал. КӀвалахдилай хтайла цӀай алатна, завди рахаз гуьлуь-гуьлуь чӀаларал. Лугьудачир диде, на вун галатна, лайлай ягъиз ракъурда зун ахварал. Лугьудачир диде, на вун галатна, лайлай ягъиз ракъурда зун ахварал. Диде, абур я вун, диде, сабур я вун, диде дуьньядин лап чӀехи нур я. Диде, абур я вун, диде, сабур я вун, диде дуьньядин лап чӀехи нур я. Диде, абур я вун, диде, сабур я вун, диде дуьньядин лап чӀехи нур я. Диде, абур я вун, диде, сабур я вун, диде дуьньядин лап чӀехи нур я. Хайи лезги чӀал чи баркаллу бубайри асиррилай асирралди гележегдин несилрив агакьарнавай къадим гуьзел чӀаларикай сад я. Чи миллетди хайи чӀал, адан кьетӀенвал, гуьзелвал вири девирра хвена чал агакьарна. Шиирар кӀелун давамарда чи школадин аялри. Абасова Ася, «Лезги чӀал». Дидедин чӀал, бубадин чӀал, зи гуьзел чӀал, зи лезги чӀал. Сифте я за диде лагьай, играми тир зи багъри чӀал. ХьаначиртӀа зи лезги чӀал, жедачир захъ илгьамдин сес. ХьаначиртӀа зи лезги чӀал, жедачир захъ шаирдин мез. РикӀин кӀусар кхьида за жуван хайи чӀалал, лезги. Квез манияр лугьуда за жуван хайи чӀалал, лезги. Зав дамах гва, чӀал ава захъ, гуьзел нугъат, везин авай. Зав дамах гва, чӀал ава захъ, Шалбузни шагь мензил авай. Хуьх жуван чӀал, девлет я ам, руьгьдин къуват, суьрсет я ам. ЧӀалал лезги рахух, дустар, за квез гузвай къимет я ам. Ражадулла Салманов, «Дидед чӀал». Яваш-яваш квахьзава чи лезги чӀал, квахьзава чи бубайрин адетар. Хабар кьурла, зун лезги я лугьузва, кхьиз жедач лезгидалди вичин тӀвар. Эвер гузва вири лезги стхайриз гьуьрмет авун жуван чӀалаз дидедин, балайризни гана кӀанда акьул дуьз, жедайвал къе абуруз рехъ шегьредин. Виридалай девлетлу я лезги чӀал, агъзурралди гафар авай кхьидай. Вучиз ихьтин девлетлу чӀал аваз чахъ, чи жегьилар акъатнава гуьнгуьнай? Кьве къуз патаз фена хтай вахтунда, Зи рикӀелай алатна чӀал лугьуда, са амиш тийиз, диде, буба, вах-стха, алемдивай вичиз няни къачуда. ГьикӀ рикӀелай алатдайди я жуван чӀал, 20 сан къене жув дидедив рахазвай. Дерт къати я, са бязибур акурла, лезги чӀалал рахан тийиз авазвай. Фурс къалуриз рахада вав урусдал. Чизвачи хьи, вуч лезги тир гьакъикъат. Хабар кьурла, зун лезги я лугьузва, жуван чӀалаз вучиз гузвач бес къуват? Урус чӀални хъсан я къе, хъсан я. Жув урусрин арада гьакӀ хьайитӀа, баркаллани лугьуда ваз алемди, эгер жуван михьи намус хвейитӀа. Дидед чӀал. Фейзудин Нагъиев. Зи дамах, зи булах, зи ах лезги чӀал, агъзуррикай сад Аллагьди гайиди, зи руьгь, зи ирс, зи виждандив гуьзгуь чӀал, руфунамаз япариз ван хьайи чӀал, даиматдай зун дуьньядиз гъайиди, вун зи мез я, зи ашкъидив лувар я, акъудзавай хиялрин арш кьакьандиз, сад Аллагьдиз кузвай рикӀин ялвар я. Вун захъ гала, гьам дерт я, гьам сувар я, гьазур я зун зи чанни ваз къурбандиз. Вун мецелаз, зун уьзягъдиз къекъвезва, дуствилиз хъвер тулкъалхан я женгина, лезги чӀалал рахазва зун, хъуьрезва, зи мецелай зардин цӀарар элкъвезва, гаф кӀанибур гьатзава зи гуьгъуьна. Гьар няметдиз вичин дигай вахт ава, вун чӀур тежер, даим дигмиш нямет я. Чи рикӀера ваз Аллагьдин тахт ава, ви лайлади хайидаз хупӀ бахт ава, вун зи халкьдин куьтягь тежер девлет я. ЧӀал михьиз хуьн, чӀалан къанунрал амал авун чи буржи я. Ам гьикьван михьиз хвейитӀа, гьикьван адав къадирлувилелди эгечӀайтӀа, чи халкьни гьакьван къуватлу жеда. ЧӀалан куьмекдалди несилри сада садав чпин чирвилер, уьмуьрдин тежриба, руьгьдин культура агакьарзава. ЧӀалан къимет сценка къалурда ирид лагьай классдин аялри. Школа хъсан къиметрал куьтягьна, Перини Исри яргъал са шегьердиз кӀелиз фена. Институтдик акатнавайди чир хьана, шаддиз акъвазнавай арада рушари жуван хайи чӀалал рахазвай руш акуна. Эхь, мама, зун акатна, пака зун хквез рекье гьатда. Привет передай всем. Хийирар хьуй. Вунни институтдик экечӀнавайди яни? Я руш, вун гьинай я? Извините, я вас не понимаю. Пагь, им аку, я вас не понимаю лугьуз, накь шегьердиз атана, къе чӀал рикӀелай амалар ийизва. Вун секин хьухь, я Пери, белки адаз чӀал хъсан чизвач жеди. Бес адаз гьич саламни гуз чизвачни жуван чӀалал? Белки чахъ галаз таниш жез кӀанзавач адаз? Мумкин я, им аку чин бегенмиш авачирди. Са кьадар вахт алатна. Исрини Пери скамейкадал ацукьна рахазвай. Айишат атана. Квез хийирар хьуй, вахар! Вах, ваз лезги чӀал чир хьанани? Куьне заз багъишламиша. Я руш, вирибуруз хуьряй шегьердиз атайла чӀал рикӀелай алатайла, ваз хуьряй шегьердиз атайла чир хьанани? Вун гьахъ я, чан вах. Хуьруьвай, кӀваливай яргъа хьайила, заз и чӀал кӀандачир, кӀвалени урусдал рахадай. Гила заз чир хьана чи бубайрин меселдин мана. Дидедин чӀал тийижир инсан еке бахтуникай магьрум я. Дуьз лугьузва вуна, кӀваливай, хуьруьвай яргъа хьайила, чир жезва чӀалан къимет. Эхь, жуван чӀал такӀан инсан, им жуван диде-буба тийижир инсан я лагьайтӀа жеда. Чахъ бубайрилай амай лап хъсан адетар, намуслу, акьуллу къайдаяр ава. Абур лап еке инсанпересвилиз хаснавайбур я. Хайи чӀала чун регьятда кас халкьдин тарихдихъ, адан баркаллу крарихъ галаз танишарзава, халкьдив гьуьрметдивди эгечӀдай хъсан чешне къалурзава. Дагъустан мани лугьуда ругуд лагьай классдин аялри. Вун зи намус я, дидед чӀал, четин декьикьайра инсандин рикӀел виридалайни вилик хайи диде ва буба хкведа. Абур инсандин тӀебиатди вичи багьа авунвайди я. Бес кьепӀинин кьилихъ дидеди ягъай лайлайрин ширин сесер рикӀелай ракъурдай кас жедани? Вуна фикир ая, чан ширин бала, гафарин ван, ваз мад гьи чӀалалди ван жеда, эй, инсан? Дидед чӀал, яраб валай багьа, метлебдиз дерин ядигар дуьньядал алатӀа? Гаф гузва чи школадин лезги чӀаланни литературадин муаллим Султанахмедова Зурият Саидовнадиз. Салам алейкум, гьуьрметлу балаяр, муаллимар, мугьманар. Къе чи школада лезги чӀалаз бахшнавай хъсан мярекат гьазурнава Диляра учительницади, Аксинья учительницади. Чухсагъул чпиз ихьтин мярекат гьазурна. Аялри кӀелна хъсанди шиирар, чӀалакай, гьар жуьре адетрикай кьуьлер авуна, чпиз чизвай кьван вири мярекатар чаз къалурна. Чухсагъул гьабурузни, идай чӀал, адет виридаз чир хьуй, чи виридан эверимли буржи тирди квез, чаз виридаз къалурна. ТӀвар-ван авай алим Сифе эфендиди лагьай тир, чӀал кьвед лагьай мез я лагьана. ЧӀал, ада лагьайвал, кьвед лагьай мез я. Дуьньядал инсаният хьайидалай инихъ чӀални дидеди чӀал, адахъ галаз бедендай хкатнавай инсанрихъ галаз чӀални ганвайди я чаз. Гьа чӀал чи лезги чӀал я, чаз чун рахазвай чӀал, чи лезги чӀал вири аялриз чир хьун чи эвелимжи буржи я. Чухсагъул, гьар мярекат хьайила, чаз чун гьамиша ваъ лугьун тийиз, чи школадиз къвез, чаз чи мярекатра иштиракзавайди я Абидин муаллимди. Чухсагъул вичиз, чун гьамиша гьи патарихъай хьайитӀани хуьзвайди я, районда хьайитӀани, газетра хьайитӀани, маса мярекатра хьайитӀани, чи школадилай тарифар ийизвайди я. Чан сагъ хьуй вичин, вичиз гьамиша яргъи уьмуьрар хьуй, гележегда Дагъустандин халкьдин шаирвал гудай тӀвар цӀиз лайих хьуй. Шиирар кӀелун давамарда чи аялри. Селмина Курабекова. Зи хайи чӀал. Зи хайи чӀал, хуьда за вун акал хьиз, чи дидейрин рикӀе авай хиял хьиз. Хуьда за вун багьа, багьа са затӀ хьиз, шадвилелди гъиле кьунвай тӀарат хьиз. АватӀани гьар са хизан патарал, агудзава вуна чуругь, лезги чӀал. Хуьда за вун манидалди рикӀел гъиз, цаву вичин къужахдавай гъетер хьиз. Ван аваз хьуй чи дагъларин рекьера, аялринни чӀехибурун рикӀера. Лезгинкадин макьам галаз чи гафар, бахтлу хьурай куьн гьар са югъ, лезгияр. Марсель Рзаеван шиир «Лезги чӀал». Дидед чӀал, вун дидени я, ватанни, муг авуна уьмуьр физвай маканни, ви тарихдиз, гележегдиз зи чанни багъишда за мулдин цуьк хьиз кӀанидаз. Зи халкь, зи чӀал са чӀавузни ажуз туш, намус, гъейрат девлетдихъни къачуз туш. Зи лезги чӀал, дидед чӀал заз ялгъуз туш, къадим тарих вахъ амай кьван, лезги чӀал. Зун лезги я, дидед чӀалан векил я, чӀалал зегьмет чӀугвазвайди кьве вил я. Лезги чӀалахъ пехил ксар сефил я, сергьят авач ви девлетдиз, лезги чӀал. Диде, гьуьрмет, берекат ва лезги чӀал мектебда чаз гайи тарсар ибур тир. Диде хьиз заз кӀан хьанай зи лезги чӀал, къаст эцигдай чирда лугьуз адан сир. Зун я векил дидед чӀалан илимдай, жуван уьмуьр, акьул чӀалаз бахшай. Диде хьиз заз кӀан хьанай зи лезги чӀал, илим, тарих, вири я вун, лезги чӀал. Абидин Камилов, «Лезги чӀал». ЧӀал бине я, чи камалдин дегьне я. Шумуд булах къвез ви вацӀув акахьда. Хайи чӀал хуьх, ам чи вилин нине я. Чар булах я куркурдивди авахьдай. Виш асирра ядигар яз атай чӀал. Мелик, Эмин, Гьажи Давуд рахай чӀал. Туруни хьиз душмандин рикӀ атӀай чӀал. Вун халкь хуьзвай чи къалхан, чи даях я. Вун шагьид я алпанвидин кьисметдин. Вун сагьиб я сад Аллагьдин нуьсретдин. Ивирар гвай цӀун халкьарин адетрин. Чаз уьмуьрда рехъ къалурзавай маяк я. Гьайбат вуч я гвай ви гьар са гафунив, дагъ атӀурвал Шарвилидин турунив, ваз тай авач сефт манидал лугьуниз. Вун зи халкьдин ах, сабурни дамах я. Виш асирра мидаим хьухь, лезги чӀал. Зи хайи чӀал, чи намусдин гуьзгуь чӀал. Вун хуьн патал къурбанда за зи чан цӀал. Вун зи халкьдин руьгьдин даях, пайдах я. Лезги кьуьл тамамарда ругуд лагьай классдин аялри.